Kasar langvret, kopi ani lo dopo ke. Bisar alam tovar me lang dak dopiklo amat a-tribal a-inglong aso atum ke avepin, avedetlo pulote lahai hui ame lang komatlo te lahai ke-enpo ke, kopi ani dolang lake. Lasi nelitum labangso APHLC asong pen abangke election kachepahaiji aphan an det kalilang. Akechengsi akemang abangke ladak amonit atum, ladak a-inglong aso atum chechini nanglang lake. Dak ke inglong alongri, tribal area pu alamthe abang he, tribal area pu alamthe abang la chechini nanglang. Lasi Sixth Schedule aron along mata do. Ha parliament along kacheparai alamthe, de, thepik lake. Parliament pulotangte lake detpi apharman kacheparai adim. Parliament along kacheparai alamthe, dak Assam Assembly along kacheparai alamthe do-an, alamrai an sitame dak Karbi Anglong mate Sixth Schedule arlo nangdutlo pulotangte asapso modification mane dak chingsir nanglang. Tribal atum aphan kemesenji aphan atengsi chingsir-et si ladak ke aron ke applicable mane aron dak nangklo unji, vang unji. Lason thakthaksi BJP non, Congress non, NPP non, ajat a-political party non Karbi Anglong arlo vanglo pulotangte halatum athepi, halatum akemang, halatum akeklem kedam, halatum a-agenda ke dak tribal area along ke asap chelarchet ning. Halatum a-agenda ke dak tribal area nangdutlo pulotangte tribal atum koson apha, kosonsi keraikomji ma, kosonsi latum aphan pachingthurji ma, halaso atengsi dak ke politics nangklem ning. Lasi non ke theklonglo, Karbi Anglong arlo ke lason a-political party ke theklongledetlo. Lasi APHLC ke amahang thek nangkoklo, emethang nang thurphlut, riso nimso arta do ave atumsi thurphlut si non abangke ladak ke Karbi Anglong pen NC Hills ke tribal area pu chethan chimum nangvaretlo non abangke. Lahelo thepi abangke. Ajahak tu nangpudunlo. Laso asong pen abangke political party ke along ke lutdun tong ongchetlo pu. Ningkan 70 kedam-etlo. Ningkan 70 apor kedam-etlo, non anta thurthelang ma ilitum. Ilitum aphai, ilitum aphai, ilitum a-population ke dak ke non ke 50% avelo. Non anta thurdundelang ma ilitum. Non anta ite ko chepharangrelang ma ilitum. Laso alam abangke itum ningjangje nangkok ti, ningpung nangkok titi. Seta non theklonglo, kaprek kaprek a-political party atum ke ladak ke APHLC atum akemang aphuthak, APHLC atum keklem aphuthak abangke latum nangkipudunji nangningjedunji kalisi halatum ke personal. Jongjong alam pen lok si non alam kapathe. Lapu-anlo, J.I. Kathar ajongjong alam, ahem arit alam si non ke ningje varet. Neli pu-i pu abangke political party atum jongsi chedanji pulotangte ilitum akemang pen chedan nang neli pu-i pu abangke. Akemang pen. Akemang pen lapen akeja pen. Hala hihui alam pen chedan nang. Itum ideals, itum a-principles, itum ideology pen chedan nang. Jongjong alam pen chedan nang kali. Itum kipuji pu abangke. Lahelo. Lapen non BJP atum nang arisim kave apotsi non ke jongjong alam, non itum asong japo atum aphan arta kave pinpin atum aphan ta jongjong alam pen block si non ajahak neli kadokave pherangke aphan pu kali. Ta hala BJP along la chepa-okdun, la chedaidun klok apherangke atum tame la asap sap alamthe, komane break up alamthe, komane hala pu chebhongsai alamthe pensi non abang jongjong alamsi kapatheji aphansi kabor-i. Lahai hui ke thangta kali lake. Itum akemang, APHLC atum akemang along ke thangta khindidun athai avedet apotsi monit atum akamatha, monit atum akamatha abangke along kaprek katerek ponji aphan. Lapen non athepi alam abangke asitin a-political party Karbi Anglong kedo-an ta Hemprek alam ke ningje vekji lake theklor alam do. Seta APHLC asong pen karjuji lapen rat aphan itum ahin pen kachiningri abangke kadokave ta non abangke question mate karju dovek nangpo. We have to raise our voice. Itum isi chibi nangpo. Nanglitum kehang a-Hemprek ke komat aphanlo? Netum kipuji pu abangke Hemprek ke lake inglong aso aphan anvet. Autonomous state only for tribes people. Lasi lahelo itum APHLC asong pen puji pu abangke. Lapen kadokave rat tame ase chibi nangpo non abangke. Asitin a-political party aphan arju nangpo. Nangtum kehang a-Hemprek ke komat apharmanlo? Tripura ason Hemprek ke a-Chief Minister hadak komane sorkar, lason akaprek non-tribal aphan haladak Chief Minister paman abangke itum kroikre lake deng un-e, chechak un-e lason abangke. Lahelo. Lasi pini dak itum Lurulangso aklam pen Manja an itum dak motor gari chejengpo, laso kachejeng athepi ke lahelo. Dak ke lake tribal area, lasi rally for tribal area protection. Kadokave anuttin angho abe angchun mata chon nangpo lake tribal area. Laso atengsi dak ke election ta pethu nangpo lahelo. Sila majula, hala BJP ke manifesto along abangke hala central ke, state pen manifesto along abangke article abang joponte. Ta council pen kepaklang abangke article jopon ta latum koson kacheprek kedo ko ke. BJP asong pen Hemprek kehang pu ke lake chobaipik alamthe lo lake. Manifesto along ta ave pulo ke di, BJP state a-manifesto along masi ave. Non dak ke lake Karbi Anglong arlo poster along tokpon lokchot. Autonomous State pu ke lake thangta kali, lake sangti long pu tok hedi ho, osomar atum sangti long pu, Autonomous State pu tok pen thang kacheprek ave lake. Poster along tok lok jok thek lake. Osomar tok thek lake. Seta BJP atum a-manifesto along masi ave. A-manifesto ke aphi alam lo. Amit Shah kevang ahut, India Home Minister kevang ahut masi, angho pen masi dak tribal area along. Tribal area along nanglut throksi dak ke Autonomous State angho pen chonche pulotangte koson nonte lake. Himanta Biswa Sarma ta dak kaningje ahut ke Karbi Anglong arlo ke non ke ladak ke kachesong avelo, andolon nai pusi pu. Dak ke non ke kachingthur anvetlo pusi ningje. Kosonsi ladak ke andolon mate kachesong kavedetpo. Non ana kachesong jutje pinlang. Ladak inglong aso atum abang ke non ke aphai ke achiti manda avedetlo. Laso kachesong jutje pinlang. Akemang jutje pinlang. Ladak kedo akhi, council akhi do-an ta achitim kali. Dak ke 70%, 80% akhi an ke lake keche aphansi pilaplo. Inglong aso apok along ke an masi lele. Ante lason kachesong ladak ke dobom lang ante. Kopusonsi Himanta Biswa Sarma ladak ke kachesong avelo pu ningjelo lake. Lake itum ahin pen pinremlo lake. BJP mate dak la Assam a finance minister lo, health minister lo, la Himanta Biswa Sarma abang ke pinremlo lason ke. Andolon avelo pu dak kapachobei abang ke lake. Lapen kaprek kaprek a political party Congress atum anta arjulo, moher karju asonsi, alanglitum kehang ahemprek ke komat aphanlo lake. Inglong aso apharman ma, ma kadokave aphan ma. Lapen ASDC atum ta ningje ver titi, Autonomous State for all. Lake chedondunde, nelitum ke chedondunde lake. Autonomous State for all, kadokave aphan Autonomous State pu ke lake, lake un-e lake. Ladak ke chini nangji ti ho lake ho. Akaprek adim general area kali lake, tribal area pulo ke. Kadokave aphan pangrumpet noi pu aphan kalilo. Inglong aso atum aphan raikom nangpo pu aphanlo, kopi pusi chini un-edet ma laso, laso kemang, laso kamatha abang. Kopi pusi constitution along dak tribal area pu nangkehoklo. Kopi pusi Sixth Schedule pu aron dak nangkepilo. Kadokave dak chingrumpetlo, dohuplo pulotangte inglong aso atum ke aphuthak chiri arong kachi-i asonsi, mo anisi ke chiri arong cheraidetpo pu apotsi dak ke ilitum along ke chiri arong ke chevan nangjilo pusi inglong aso aphansi dak ke nangbivetlo. Hala aphrang India a constitution kaselam ahut ta Gopinath Bordoloi sub committee dak vanglo. Latum dak pen report ponlo. Ladak inglong aso atum kopisi kematha ma pu ha Delhi along report ponlo. Halaso report along ketok do. Halaso ta dak inglong aso atum ke isi kaphere do. Mo anisi India arlo dodunkok amat mo dak netum alongle phelang abang nangraipi-et nang. Hong pen monit vangpak amat dak nangdohup nangpo, immigrants dopik nangpo kaphere do. Halaso kaphere ke pini ke chundet khangjanglo. Pini arni ke dak ke inglong aso pen anparta hong pen kevang keche kebi atum si dak nang-ong-un-naklo. Halaso kaphere ke ahok mandetlo. Iru alam ta charjuje. Ha iru Semson Sing Ingti atum dak Constituent Assembly Sub Committee atum aphan kipudun alam abang ke pini arni abang ke ladak ke pini ke kroikredetlo. Alanglitum kipudun ke lapu helo, Karbi Anglong arlo a-election an ke inglong aso mate tribal atum si thurlong chot nangji pu kaningjedun kaningridun alam. Hadak Hawaipur mate Habe arong along laso alam ketokdun kaningjedun alam ke pini arni ke itum aphan nangkachari atum ke lake nangklempikpedet khangjanglo. Isi lake laso alam abang ke kadokave Karbi ta ining kangthek nangpo, ining pungthek nangpo, non abang ke anuttin angho pen ta la political party do-an aphan ta arju nangpo. Laso tribal area a protection mate keraikomji aphan nangtum kopilo keklempo ke. La arju nangpo non laso alam abang ke. আজি ইয়াত ডিফু চহৰত আমি APHLC দল হৈ পেলাই আমি ইয়াত গোট খাইছোঁ। আমি ইয়াত ৰেলী কৰিম। ইয়াত লৰুলাংচু প্লেগ্ৰাউণ্ডৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিম, তাৰপিছত মাঞ্জালৈকে আমি শেষ কৰিম। এইটো ৰেলী কৰা উদ্দেশ্যটো হৈছে আমাৰ tribal area protection, rally for tribal area protection। আমাৰ সংবিধানত, ছিক্স শ্বিডিউল সংবিধানতে আমাক এইটো দিয়া হৈছে, এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া। কিন্তু সেইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া যিটো প্ৰটেকশ্যন, যিটো প্ৰভিজন আছে, সেইটো বিষয় লৈ আমাৰ ইয়াত যিমানে দল সংগঠন আছে, এইটো বিষয় লৈ আলোচনা কৰিব নিবিচাৰে। আমাৰ ইয়াত মিডিয়া ভাইসকলৰ পৰা যিমানে ইয়াত ডিবেট পাতিছে, যিমানে ইয়াত সভা পাতিছে, সেই সভাত এই সংবাদ মেলত কোনো দল সংগঠনে ট্ৰাইবেল এৰিয়া বিষয় লৈ কথা পাতিবলৈ, আলোচনা কৰিবলৈ বিচৰা নাই। গতিকে আমি ইয়াত আমি আজি ফাইট কৰিছো, আমি কৈছো এইটো সংবিধানতে ইয়াত দিয়া হৈছে, এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া, মানে জেনেৰেল এৰিয়া বহুত ডাঙৰ ভাৰতবৰ্ষত, কিন্তু ট্ৰাইবেল এৰিয়া মাত্ৰ দুটা ডট, মাত্ৰ দুটা ডট। এইটো দুটা ডটত যিবিলাকে ইয়াত ট্ৰাইবেল লোকসকল আছে, এখেতক কেনেকুৱা প্ৰটেকশ্যন কৰিবলৈ এইটো উদ্দেশ্য লৈ আমি ইয়াত আমি ট্ৰাইবেল ৰেলী, কাৰ ৰেলী আমি পাতিছো। গতিকে আজি আমি সুধিছো, যিমানে কাৰ্বি আংলঙত যিমানে দল সংগঠন আছে, আজি আমি সুধিছো, আপোনালোকে অট'নমাছ ষ্টেট যিটো ইছ্যু লৈ পেলাই বছৰে বছৰে আপোনালোকে ইলেকশ্যন খেলি আছে, আমি আজি আপোনালোকক প্ৰশ্ন সুধিছো, এইটো যিটো অট'নমাছ ষ্টেট, যিটো আৰ্টিকল 244A, এইটো কাৰ কাৰণে? আপোনালোকে যিটো ইছ্যু ৰেজ কৰিছে, এইটো কাৰ কাৰণে? কিন্তু আমি APHLC দল সংগঠনৰ পৰা আমি ৰেজ কৰিছো, এইটো আমি যিটো এই 244A, এইটো যিটো অট'নমাছ ষ্টেট, এইটো মাত্ৰ ট্ৰাইবেল লোকসকলৰ কাৰণে। সেইটোৱে ভাৰত সংবিধানৰ উদ্দেশ্য, মানে ট্ৰাইবেল লোকসকলৰ কাৰণে প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে ট্ৰাইবেল এৰিয়া ইয়াত আমাক দিয়া হৈছে। সেইটো কথা ইয়াত আমি এইটো আলোচনা কৰিব লাগিব। গতিকে যিমানে নেশ্যনেল পাৰ্টি আছে, কংগ্ৰেছে হওক, বিজেপিয়ে হওক, জেনেৰেল এৰিয়াত যেনেকে পলিটিক্স খেলিছে, ইয়াত আহি পেলাই ইয়াতে অলপ মডিফাই, অলপ নহয়, মডিফাই কৰিবই লাগিব। ইয়াত আহি পেলাই উদ্দেশ্যটো ইয়াত মডিফাই কৰিব লাগিব, কাৰণ এইটো হ'ল ট্ৰাইবেল এৰিয়া। ইয়াত এই অনিয়নৰ দামৰ কথা ক'লে নহ'ব, গেছৰ দাম কথা ক'লে নহ'ব, বা বেলেগ বেলেগ অন্য কথা লৈ পেলাই নহ'ব। ইয়াত যিটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া আছে, সেইটো বিষয় লৈ আলোচনা কৰিবই লাগিব ইয়াত, ট্ৰাইবেল এৰিয়াত, নহ'লে এইটো ইৰেলেভেণ্ট পলিটিক্স বুলি আমি ক'ব লাগিব এইটো।